Бесплатный пин-код с сохранением вашего номера телефона. Здесь и сейчас с любого крымского мобильного оператора на Winmobile. Сегодня мы в Октябрьском. Bizim büyük onlarda öyle, qızım, bizim tükân yanında, qapı salonı hızmetiniñ yanında. Winmobile öz reklamasını yapa, öyle, qızım? Naz dülbersiñ, size pek yaraştı bu renkler. Daa türküsi Haytarma olsa edi, daa yahşı olur edi, de? Pek dülbersiñ. Сегодня наш мобильный офис в Октябрьском, а для того, чтобы вам было проще ориентироваться, мы находимся возле ярмарки, возле салона дверей Хмес. Ne olar aytalar, Nazlı bedava internet, öyle qızım? Ve bu mobile işte iletişimine keçseñiz, öz nomerañıznı saqlay bilirsiñiz, dep aytalar, öyle? İşte, meselâ, MTSten bu Winmobile'a keçseñiz, aynı nomeraynen keçe bilirsiñiz, olar deyler. Siz öyle dilbersiñiz. Pek dülber. Böyle Nazlınen Hatice bugün eglendi güzel. Qaç sene Hatice depska? Ne olar aytalar, Nazlı bedava internet, öyle qızım? Ve bu mobile işte iletişimine keçseñiz, öz nomerañıznı saqlay bilirsiñiz, dep aytalar, öyle? İşte, meselâ, MTSten bu Winmobile'a keçseñiz, aynı nomeraynen keçe bilirsiñiz, olar deyler. Siz öyle dilbersiñiz. Pek dülber. Böyle Nazlınen Hatice bugün eglendi güzel. Qaç tene Hatice tepsi? Bizim tükân yanında er cuma ertesi, cuma aqşamı bağışlañız künü, Winmobile öz reklamasını. Klass! Begendiñ, qızım? O, özüni reklama ete Winmobile, bedava internet ve öz numaranı mülkün Winmobile'ğa, Winmobile'a bedava keçirmek. Nazlı, kördiñ, mına, qaytarma da qoydılar, kördiñ, qızım? Qaytarma da qoydılar. Приглашаем всех совершить бесплатный переход с сохранением вашего номера телефона с любого крымского мобильного оператора на Winmobile здесь и сейчас. Подходите к нам совершенно бесплатно, выбирайте наши тарифные планы и пользуйтесь качественным интернетом и качественной связью с удовольствием. Qaytarma neden güzel, öyle qızım? Qaytarma O, maşallah, Hatice. Qana, qana, Hatice, qana, qana. Qana, köster nasıl kirgeni. Er cuma aqşamı bizim qapı salonı yanında, Qısmet qapı salonı yanında, Büyük Onlarda olar özüni reklama eteler.